Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, bugün mayısnıñ doquzı, salı künü biz sizlerge dünyada ve Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında haber etemiz. Emmanuel Makron ğalebesi munasebetinen hayırlavlarnı qabul ete. İleri areketiniñ yetekçisi Frenkistanda prezident saylavlarınıñ ekinci basamağı vaqtında reylerniñ 66 nöqta 10 fayızını qazandı. Petro Poroşenko Makronnı Twitter saifesinde hayırladı. Ukraina Frenkistan ile faal işbirlik ve Normand formatınıñ amelge keçirilmesine ümüt ete, dep qoştı Ukraina prezidenti. Dünyanıñ ileri memleketiniñ yetekçileri Yelisey sarayınıñ yañı yetekçisinen işbirlikni qurmağa azırlana. Emmanuel Makronnı Frenkistan prezidenti vazifesine keçmesinen hayırlayım. Onen işbirlikni sabırsızlıqnen bekleyim, dep yazdı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Trump. Almaniya kantsleri Angela Merkel ve Büyük Britaniya baş naziri Tereza Mey telefon vastası ile muzakerelerni keçirdi ve oña destegini bildirip hayırladılar. Ukraina Gitlerge qarşı küreşteki ğalebege büyük isse qoştı. Ukrain halqınıñ Ekinci cian cenki vaqtındaki qaramanlığı şübesizdir. Bunı Kiyevde dörtünci nesil foto sergisiniñ açılışında prezident Petro Poroşenko bildirdi. Sergi Hatıra ve barışıq kününe bağışlanğan. Devlet başı natsizmge qarşı küreşken askerlerge, cenkte ğalebe qazanğan veteranlarğa minnetdarlığını bildirdi. Faqat şimdi Avropada kene cenkniñ olğanını qayd etti. Onı 25 yıl devamında barışıqsever memleketke çevirinip olamağan Rusiye başladı ve ukrain qaramanları ellerine silâ alıp, istilâğa qarşılıq köstermege tırışa. Olar Ekinci cian cenki askerleriniñ torunlarıdır. Ukrain imayecileri nesilleriniñ bu bağına sergi bağışlanğan. Ekinci cian cenkinde Ukraina tarihı müzeyi yanında yerleşe. Poroşenko qayd etkeni kibi, bu territoriyada Ukraina serbestligi oğrunda elâk olğan ukrain qaramanlarınıñ memorialını meydanğa ketirmek kerek. Moskva Qırım boyunca Avropa Şurasınıñ qararını amelge keçirmege razı olmay. Rusiye Tış işler nazirligi bildirgeni kibi, qarar emiyetsizdir ve Rusiye onı eda etmege mecbur degil. Mayısnıñ üçünde Avropa Şurasınıñ Nazirler kabineti Strasburgda Kremlge bir sıra talabını bildirgen edi. Şu cümleden, Meclis faaliyetiniñ yasağını lâğu etmek, teşkilât yetekçilerine işğal etilgen Qırımğa kirişni musaade etmek ve insan aqlarınıñ bozuluvını toqtatmaq. Moskvanıñ reaktsiyası kimseni ayrette qaldırmadı, dep bildire qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilev. Onıñ sözlerine köre, Rusiye adet üzre halqara mecburiyetlerini körmemezlikke ura. Aynı vaqıtta, Cemilevniñ aytqanına binaen, Qırım mevzusı ileride de çeşit teşkilâtlarda muzakere etilecek. Было бы цивилизованным государством, которое Rusiye Federatsiyası dep adlandırılğan devlet, halqara qaidelerge riayet etken medeniy devlet olsa edi, ne işğal, ne Ukraina ile cenk olur edi. Em de qararnen 10 biñ qurban, yüzlerce milliard miqdarında zarar olmaz edi. Ve Rusiye tarafı bu qararnı amelge keçirilmegecegini endi bildirdi. Çünki er şey yalan eken. Qırımtatarlar yahşı yaşay eken. Meclis ise terroristik teşkilâttır. Amma şübesiz, bu qarar Qırımnıñ işğalinden azat etilmesine müim bir issedir. Qave içip, medeniyet ve siyaset aqqında laf etmek. Paytahttaki Art Hub platformasında Eurovideniye musafirlerine qırımtatar medeniyeti taqdim etile. Milliy kiyimler, yemek ve bu diyarnıñ tabiatı aqqında ikâye etile. Esas message çetel auditoriyağa Qırım Ukraina olğanını hatırlatmaqtan ibarettir. Ukrain paytahtınıñ merkezinde Qırım musafirçiliginiñ müiti yaratılğan. Cezvede pişirilgen qave, şarqnıñ tatlı aşları ve samimiy subetler. Qırımtatar halqınıñ yetekçileri yarımadanıñ işğalcilerden azat olunacağı aqqında arzu ete. Собственно, то, что мы Milliy arbiy bölükniñ teşkil etilmesi aqqında aytqan edik. O politsiya vazifelerini eda etmek kerektir. Putin anda ruslarnı öldürmege isteyler. Dep adamlarnı qorquzmağa tırışa bile. Öyle bir şey yoq. Qırımnıñ bütün insanlar içün, er bir millet içün oñaytlı olmasını isteymiz. Qırımnıñ azat etilmesinden soñ Meclis reisi Refat Çubarov dağlarğa çıqmağa arzu ete. Anda ana-babasınıñ evi, Vatanğa qaytmaq, balalıq arzusıdır. Bu arzunen bağlı planlarımız çoq edi. Bugün anda yaşamağa mümkün edi, amma o vaqıt özümizni işğalcilerniñ talap etkeni kibi alıp barmaq kerek edik. Qırımtatar siyasetçileri aytqanı kibi, bu tedbirniñ sayesinde olar sanki dersiñ Qırımğa barıp keldi. Çünki yarıştırıcı ameliy sanat sergisinde özgün quyum şeyleri, qırımtatarlarnıñ turmuş ayatındaki eşyaları, eski milliy kiyimler taqdim etilgen. Mında özgün qırımtatar nağışını köre bilesiñiz. Aqiqaten özgündir, çünki eki tarafından da örnekleri aynıdır. Yarımadanıñ nebatat alemi aqqında daa bir sergi ikâye eter. Ayatiyatçı Yuliya Krasilenko uzun vaqıt devamında bu diyarnıñ ösümlikler alemini ögrenip keldi. Zenaatdaşlarınen ösümliklerniñ qırımtatar serlevaları luğatını azırlay. Şimdi ekspeditsiyağa barmağa çare olmağanı içün Qırım nebatatı obrazlarınıñ resimlerini yapmağa tırışalar. Bu er şey Qırımnı ukrain haber diskursına qaytarmaq içün ve tek ukrain cemiyetine degil de, amma Yevrovideniyege kelgen çetel jurnalistlerge de qırımtatarlarnıñ tek hırsızlağan topraqlarnıñ degil de, medeniyet, til, turmuş ve güzel özgün urf-adetlerniñ saibi olğanını hatırlatmaq içün elimizden kelgenini etmege tırışqanımıznı tasdıqlay. Qırımtatar medeniyetiniñ künleri çerçivesinde Yevrovideniye musafirleri içün daa çoq meraqlı şey azırlanıla, toy adetleri, eski urba ve quyum şellerniñ sergisi. Elbette ki, 2016 senesi yır yarışınıñ ğalibi qırımtatar yırcısı Jamalanen subetlerniñ keçirilmesi de nazarda tutula. Kremlniñ ayırım maşinası kene amelde. Rusiye qanun qurtarayıcıları işğal etilgen Qırımda Meclisniñ Sudaq regional bölüginiñ başı İlver Ametovnıñ evinde tintüvni keçirdi. Bunı qırımtatar halqınıñ temsiliy organınıñ reisi Refat Çubarov bildirdi. Buna sanki bir de bir şahıstan kelgen mektüp sebep olğandır. Birazdan, Ametovnıñ aytqanı kibi, qanun qurtarayıcıları onıñ oğlunı urdı ve Belgisiz yönelişke alıp kettiler. Daa bir tintüv Qapsihor qasabasında qırımtatarı Yusuf Toroznıñ evinde keçirildi. Bunı qırımtatar faali Lenora Dülber bildire. Onıñ malümatına köre, buna sebep sanki afyon yapılması olğan. Tintüv vaqtında bir şey tutıp alınmağan, faqat Toroznıñ oğlunı Sudaq merkezindeki şahsiy musafirhane territoriyasında tuttılar. Aman-aman yedi million asker, eñ azından yedi orduda natsizmge qarşı ukrain küreşiniñ coğrafiyasıdır. Bunıñ aqqında prezident Petro Poroşenko Kiyevde Barışıqnıñ birinci daqqası aktsiyasında çıqışta bulunıp ayttı. Onıñ sözlerine köre, ukrainlilerniñ eñ büyük sayısı, altı million asker, Qızıl ordu saflarında küreşti. Daa 100.000 ukrain ordusında ve 200 yıl biñ Gitlerge qarşı birlikniñ aza memleketleriniñ silâlı quvetlerinde cenkleşti. Devlet başı qayd etkeni kibi, Ukraina Sovet Birligi halqlarınıñ umumiy ğalebesini tek özüniñ zaferi olaraq tanığan Rusiye kibi degildir, amma natsizm üzerinde ğalebege qoşqan müim issesinden de vazgeçmeycek. Petro Poroşenkonıñ sözlerine köre, bu künü dünya Ekinci cian cenki başlanmasınıñ sebebini hatırlamaq ve üçünci cenkke yol bermemek içün alınmaq kerek olğan qararlarını almalı. Prezidentniñ bildirgeni kibi, aynı zamanda Rusiyede mayısnıñ doquzına tekrarlay bilemiz şiarı ilân etilgen, Ukraina ise Avropa kibi bu kibi cenk artıq iç bir vaqıt tekrarlanmasın dep areket ete. Bir afta devamında yedekten suv alğan Avdiyevka kene suvnen teminlene. Bu aqta Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmetinde bildireler. Bazarertesi kününe Donetsk süzgüç stantsiyasınıñ işi ğayrıdan pekitilgen. Hatırlatam, mayısnıñ ekisinde Avdiyevka ve DFST territoriyalarınıñ ücümi sebebinden elektrik aqımı üzülgen edi. Vaqtınca işğal etilgen territoriyalarnıñ meseleleri boyunca Nazirlikte bildirilgeni kibi, şeerniñ yañı yolaqtan elektrik ile teminlenmesini salı künü mayısnıñ doquzında pekitecek oldılar. Bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız, UATV ile oluñız, biz ile oluñız. Körüşkence!